90.2 megahertz. ဖန်မန္တလေးကအတန်လွင့်နေပါတယ်90.2 MHz ကနေဖန်ယူနာဆင်နိုင်ပါတယ်ရှင်ဖက်ဒရယ်အဖမ်မန္တလေးပနင်2ဦးသက်ခီအင်း90.2 MHz မင်္ဂလာပါခင်ဗျာယနေ့မြန်မာတက်ကရက်1384ခုနှစ်ဝါဆိုလပြည့်ကျော်17ရက်ခရစ်နှစ်2022ခုနှစ်ဇူလိုင်လ25ရက်တလင်းလာနေ့မှာ Federal FM မန်လေးကနေနှုတ်ခွန်းဆက်သလိုက်ပါတယ်တော်ရရှင်ပြည်သူပေါင်းကိုချမ်းမာစိတ်ချမ်းသာစေဖို့ဆုတောင်းမြတ်တာပို့သလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီကနေ့ Federal FM မန်လေးရဲ့အစီအစဉ်တွေကိုကျွန်တော်စီလီယမ်ကတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်အစီအစဉ်တွေကတော့စောင်းပါရှင်မိုးတန်ရဲ့ဒေသန္တရအစိုးရသို့မဟုတ်ပြည်သူနှင့်အနီးဆုံးပြည်သူ Federal Democracy အာဏာဆိုတဲ့ဆောင်းပါတော်လှန်ရေးအမှုပညာနဲ့လှုပ်လှုပ်ရှားရှားမန်လေးတရင်များပဲဖြစ်ပါတယ်90.2 MHz အားလုံးရဲ့အသံ Federal FM ပထမဆုံးအစီအစဉ်အနေနဲ့ဆောင်းပါရှင်မိုးတန်ရဲ့ဒေသန္တရအစိုးရသို့မဟုတ်ပြည်သူနဲ့အနီးဆုံးပြည်သူ Federal Democracy အာဏာဆိုတဲ့စောင်းပါကိုနားဆင်ကြရမှာပါဒီစောင်းပါကိုတော့ Federal FM မန်လေးရဲ့ဝိုင်းတော်သားတို့ကရွှတ်ဖတ်တင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒေသန္တရအစိုးရသို့မဟုတ်ပြည်သူနှင့်အနီးဆုံးပြည်သူ Federal Democracy အာဏာဒေသန္တရအုပ်ချုပ်မှုသည် Federal စနစ်ဆိုင်ရာလေးလာမှုများအနက်ဆက်လက်စူးစမ်းရန်လေလာနိုင်ရန်လိုအပ်နေစေနယ်ပယ်တစ်ခုဖြစ်ပြီးအရှိကံကြကြလေလာတင်ဆောင်ကဏ္ဍတစ်ခုဖြစ်သည်ဒေသန္တရအုပ်ချုပ်မှု Local Governance သည် Federal စနစ်သို့အသွင်ကူးပြောင်းရာတွင်လက်တွေ့ကြကြအကောင့်ထယ်ဖော်နိုင်ရေးအတွက်အရေးကြီးလာသောအရှိကံအကြဆုံးပြည်သူရေးရာစီမံခန့်ခွဲရေးယူနစ်ဖြစ်ပေသည် Federal စနစ်၏အရှိကံအကြဆုံးအချက်မှာဒီမိုကရေစီကိုအရှိခံပြီးနိုင်ငံတော်နှင့်လူအဖွဲ့အစည်းဆက်ဆံရေးကိုနိုင်ငံရေးအရာအပြန်အလှန်တိမတ်ပြုကာတန်းတူရေးအရှိခံဖြင့်စုံလင်ကွဲပြားမှုများရှိနေသောလူမှုအသိုက်အဝန်းများအကြားနိုင်ငံရေးအရာကိုပိုင်ကိုစားပြုပြဋ္ဌာန်းနိုင်ခွင့်တို့အားမျှဝေလျက်ပေါင်းဆက်ဖွဲ့စည်းထားပြီးနိုင်ငံရေးအဆောက်အဦးနှင့်လူအဖွဲ့အစည်းနှစ်ခုလုံး၏အကျိုးစီးပွားနှင့်ဂုဏ်သိက္ခာကိုဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရအခိုင်အမာအကာအကွယ်ပေးရန်ဖြစ်သည်ထို့သောသောပေါင်းဆက်ဖွဲ့စည်းမှုလုပ်ငန်းစဉ်တွင်အစိုးရများနှင့်အုပ်ချုပ်ရေးယူနစ်များသည်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရခွဲဝေထားသည့်အတိုင်းသာလုပ်ပိုင်ခွင့်ရှိသည်ဟုဆိုနိုင်တော်လဲပြည်သူများကိုဒီမိုကရေစီနည်းကြကိုစားပြုပြီးပြည်သူဝန်ဆောင်မှုများပေးရသည့်အဖွဲ့အစည်းများဖြစ်သောကြောင့်၎င်းတို့တွင်အရှိန်ကြသည့်နိုင်ငံရေးအရာကိုစားပြုမှုဆိုင်ရာ
အခွင့်အာဏာစင်းမြစ်ရှိသည်ဟုလဲဆိုရမည်လဲဖြစ်သည်ဖက်ဒရယ်စနစ်ရှေးရိုးပုံစံသည်ပြည်ထောင်စုအစိုးရနှင့်ပြည်ထောင်စုအဖွဲ့ဝင်ယူနစ်များအကြားအစိုးရနှလွှာနှစ်ဆင့်အာဏာခွဲဝေကျင့်သုံးမှုအပေါ်တွင်သာအရှိခံသည်အကျိုးဆက်အနေဖြင့်ဒေသန္တရအစိုးရစနစ်များအားဖက်ဒရယ်စနစ်အရေးကြီးဆုံးအခြေခံအစိပ်ပိုင်းဖြစ်မရှိမြင်တော့ပဲပြည်ထောင်စုအစုအဖွဲ့ဝင်ယူနစ်ပြည်နယ်များ၏တည်တံ့စည်းရင်ပိုင်ခွင့်အတွင်ကြားရောက်နေသောဘာသာရပ်တစ်ခုအနေဖြင့်သာရှိမြင်ခဲ့ကြပါသည်ထို့သို့ဖြစ်ရခြင်းမှာကမ္ဘာရှေးအကျဆုံးဖက်ဒရယ်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေဖြစ်သောအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုအခြေခံဥပဒေတွင်ဒေသန္တရအစိုးရကိုဖော်ပြထားခဲ့မှုမရှိခြင်းကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်ပါသည်ဤအမြင်သည်အချိန်နှင့်အမျှတိသားထင်ရှားစွာပြောင်းလဲလာခဲ့ပြီးအစိုးရနှစ်လွှာအစနှစ်ဆင့် Federal စနစ် Two Tiered Federalism ရှေးရိုးအယူအဆနှင့်ဒေသန္တရအစိုးရတို့၏လက်တွေ့ကျသောဆက်ဆက်မှုအားလုံးတို့အားပေါင်းဆက်ထည့်သွင်းစဉ်းစားမှုများမှတဆင့် Federal စနစ်တွင်အလွှာပေါင်းစုံအစိုးရစနစ်များMulti-layered and multi-player system of the government ပေါ်ထွန်းလာကြသည် Federal စနစ်အရာလုပ်ပိုင်ခွင့်အာဏာများကိုခွဲဝေရာတွင်အရေးကြီးဆုံးအခြေခံယူဆချက်ရှိသည်လုပ်ပိုင်ခွင့်တာဝန်များအားအထက်ရောက်ဆုံးစွမ်းဆောင်ရည်အမြင့်ဆုံးစွမ်းဆောင်နိုင်ငံရှိသည့်ပြည်သူနှင့်အနီးဆက်ဆုံးအစိုးရအဆင့်သို့လုပ်ပိုင်ခွင့်အာဏာများခွဲဝေထားရမည်အခြေခံသဘောတရားSubsidiarity principle ဖြစ်သည်ဒေသန္တရအဆင့်မှအကောင့်ထဲပေါ်ဆောင်ရွက်နိုင်စွမ်းမရှိခြင်းသို့မဟုတ်ပြည်အောင်စုအဖွဲ့ဝင်ပြည်내ယူနစ်တဝန်ကျယ်ပြန့်စွာလွှမ်းရှုံဆောင်ရွက်ရမည်ကိစ္စရပ်များအတွက်လုပ်ပိုင်ခွင့်အာဏာများကိုပြည်သူနှင့်ဒုတိယအနီးဆက်ဆုံးအဆင့်ဖြစ်သည့်ပြည်내ယူနစ်အဆင့်သို့ခွဲဝေထားရမည်ဖြစ်သည်ပြည်အောင်စုတဝန်လုံးအတွက်တသမတ်ထဲဖြစ်သည့်ဖြည့်ရှင်းချက်များလိုအပ်ပြီးအခြေခံဥပဒေအရပြည်အောင်စုတဝန်လုံးအခွင့်တူညီမျှစေရန်အာမခံထားသောအစုအဖွဲ့ဝင်ပြည်내ယူနစ်များကပြည်ထောင်စုအဆင့်လှုပ်ဆောင်သင့်သည်ဟုသဘောတူထားသောအကြောင်းအရာများကိုသာပြည်သူနှင့်တတိယအနီးဆုံးအဆင့်ဖြစ်သည့်ပြည်ထောင်စုအဆင့်သို့လုပ်ပိုင်ခွင့်အာဏာခွဲဝေအနှင်းထားရမည်ဖြစ်သည်ထိုအခြေခံသဘောတရားသည်ဖက်ဒရယ်စနစ်များအတွင်လုပ်ပိုင်ခွင့်များခွဲဝေရာတွင်အရေးကြီးဆုံးဖြစ်သည်ဒေသန္တရအစိုးရ၏အခမ်းကဏ္ဍကြီးထွားလာမှုသည်ဖက်ဒရယ်စနစ်များပေါ်တွင်တည်တည်တသာတက်ရောက်မှုရှိလာသည်မျိုးနစ်ပယ်များအပါအဝင်အမျိုးမျိုးသောဒေသဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းများသည်နိုင်ငံတစ်ခုစီ၏အုပ်ချုပ်မှုတွင်အရေးပါသောအခမ်းကဏ္ဍမှပါဝင်နေပါသည်အများအားဖြင့်ပြည်သူဝန်ဆောင်မှုမျိုးပြနှင့်ကျေးလက်ဒေသများတည်ဆောက်ရေးဆိုင်ရာလုပ်ငန်းများဒေသန္တရစီးပွားရေးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကျောင်းပညာရေးလူမှုဖူလုံရေးရင်းချေးမှုအပန်းဖြေခြင်းအစရှိသည့်နိုင်ငံသားများ၏နေထိုင်ဘဝနှင့်ပတ်သက်သည့်ဝန်ဆောင်မှုအခမ်းကဏ္ဍများအတွက်တာဝန်ယူရလေရှိသည်ဒေသန္တရအစိုးရသည်ကွဲပြားသောလုပ်ငန်းဆောင်တာများနှင့်ပုံစံအမျိုးမျိုးကိုလှုပ်ဆောင်ရတတ်ပါသည်ထို့ကြောင့်ပင်ဒေသန္တရအစိုးရများ၏ရှုထောင့်အမျိုးမျိုးမှရှုမြင်သုံးသပ်ပြီးခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာနိုင်မည်သည်ဒေသန္တရအစိုးရ local government အားလေ့လာခြင်း federal စနစ်အရာဒေသန္တရအစိုးရ local government ဆိုသည်မှာပြည်အောင်စုအဖွဲ့ဝင်ပြည်내ယူနစ်အတွင်တတ်မှတ်ထားသောပထဝီနယ်မြေတစ်ခုတွင်အများပြည်သူဆိုင်ရာဝန်ဆောင်မှုများဆောင်ရွက်ရန်တည်ထောင်ထားသောအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့အဆောက်အုံဖြစ်သည်ဒေသန္တရအစိုးရရဲ့ local governance ဆိုသည်မှာမူပုံမှန်ချေပြန့်သောသဘောတရားတစ်ခုကိုရည်ညွှန်းပြီးပြည်ထောင်စုအဖွဲ့ဝင်ပြည်내ယူနစ်အတွင်းတက်မှတ်ထားသောပထဝီနယ်မြေတစ်ခုအောင်ကောင်တီခရိုင်မြို့နယ် municipal ကြီးရွာအုပ်စုစသည်ဖြင့်နိုင်ငံအလိုက်မတူညီသောဖွဲ့စည်းမှုများရှိနိုင်ပါသည်ထိုဖွဲ့စည်းမှုများအတွင်ပြည်သူအခြေခံဝန်ဆောင်မှုစီမံခန့်ခွဲခြင်းဆိုင်ရာကိစ္စရပ်များအားလုံးကိုရေးဆွဲအကောင့်ထဲပေါ်ခြင်းများအားလုံးရှုံုံပါဝင်သည်
good local governance PM อัญญาปิดูสัญญาဝင်ဆောင်မှုများစောင့်ရွက်ပေးုံတာမကတည်ဒေသခံပြည်သူများ၏ရှင်းတန်းရည်တည်မှုနှင့်လွတ်လပ်ခွင့်တို့ကိုထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ပေးခြင်းနှင့်ဖက်ဒရယ်တန်ဖိုးအခွင့်အရေးများဒီမိုကရေစီတန်ဖိုးအခွင့်အရေးများပေါ်ဆောင်သည့်လုပ်ငန်းများတွင်စုံလင်ကွဲပြားသောပြည်သူများအခွင့်အတူညီမျှစွာပါဝင်၍ပြည်သူ့ရေးရာမူဝါဒ Pidu yea simen kang wemu miarin, wen yao sui ni na yen, pan di bi jin. Though, the ba wan ni ta ha sa da chipi, ye shi di dan lo di da pun bu yi a dwe, a miem of yet di twin pan di mu shi shi pi, pan bu mu mia bi jin. Li, di da gan pidu ro yi, lu mu po wa to tem nye ma la yi a dwe, u sang no zo bi jin lo a pa wen ma di. Fatuesa ni a dwin, အောင်မြင်သောဒေသနာအစိုးရများထူထောင်ရန်အတွက်အရေးကြီးလာသောထယ်သွင်းစဉ်းစားဆောင်ရွက်ရမည့်အစည်းအဝေးများအနေဖြင့်အဓိကတုံ့ချက်ရှိပါသည်။တာဝန်ခံခြင်း ဒါဝင်ခန်းချင်းကိုရေးပူရအဖြစ်အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုရရင်လောက်ပိုင်ခွင့်အာဏာရှိသူများပါဝါဟိုရာများအနေဖြင့်မိမိတို့၏လောက်ကန်ဆောင်ရွက်ချက်များနှင့်ပတ်သက်၍တာဝန်ခံနိုင်ရမည့်လုံထုံးလုံနီးမှန်ကန်စွာလုံဆောင်ထားခြင်းကြောင့်အစစ်ဆေးခံနိုင်ခြင်းဝတ္တရားဖြစ်သည်လောက်ပိုင်ခွင့်အာဏာရှိသူဟုဆိုရရင်နိုင်ငံရေးဘန္ဒာရေးစသဖြင့် ကဲနာတစ်ခုခုတွင်လုပ်ပိုင်ခွင့်ရှိသူများဖြစ်သည်တာဝန်ခံမှုကိုဆောင်ရွက်ရသည့်တာဝန်ခံမှုအရာခွဲခြားလေ့လာနိုင်ပါသည်ပြည်သူ့ရေးရာစီမံခန့်ခွဲမှုနယ်ပယ် Social Accountability နှင့်အစိုးရမှတာဝန်ခံမှု Public Accountability တို့သည်အရေးကြီးသောတာဝန်ခံမှုအမျိုးအစားများဖြစ်သည်လူမှုရေးရာတာဝန်ခံမှု Social accountability to maho, aushe to tawin kamu, downward accountability so di ma, pitu yea winsa mumia a, sang ya pini ado, a soya tana saya ayashi ne, winem ya ma, pitu luru a chu a lunga, mimi lo lo sang pini ado, lo sang jamia apo, tawin you tawin kamu shiami with the amyago, so lodi, a soya ma, tawin kamu, Public accountability to maho, a tato tawin kamu, upward accountability so di ma, a ta anawai mia, a soya winner a chike mia ne, shwekau can, timiao can, little amamia satapi, lagano laoshi, a soya tana miago, a mumuto tawin can you mu yendi amia tisau lina zejin pi, tawin kamu shi zejingo, so lodi. အထပ်ဖော်ပြပါတာဝန်ယူမှုပုံစံနှမျိုးလုံးသည်ဒေသနာအုပ်ချုပ်ရေးတွင်အရေးပါလာပါသည်အစိုးရမှတာဝန်ခံမှုအမျိုးအစားကိုဘေးတိုက်တာဝန်ခံမှု horizontal accountability နှင့်အထက်အောက်တာဝန်ခံမှု vertical accountability ဟူ၍ခွဲခြားနားလည်နိုင်သည်ဘေးတိုက်တာဝန်ခံမှု horizontal accountability ဆိုသည်မှာအစိုးရဌာနများအနေနှင့် Mimini, Yaru Sin Leve Dudo, Asha Soya Tana Mia Yi, Lokai Sanga Mumiago, Sangji a gapsa by Winshi, a queen ye, a gapia yadi with the apiti. A ta out Dawin Kamu, Vati get accountability sotima, Yaru Jito Soya Tana Miaga, Mimi la out, Yaru Pone no Tana Mia Yi, Lokai Sanga Mumiago, Sangji a gapia jingo, solo di. Songling Quebiajin, diversity ne, along danu pawin nanjin, inclusiveness. Fatresne ya, didn't ra suya nyago, tisau yarin, songling Quebiajin, diversity ne, along danu pawin nanjin, inclusiveness to e, a kanganadi, a ye chilavadi. Nemanangan keto, lumio pounds only tando, nangan yarin, songling Quebia mumia, lumio. Jama, go where yonji mu, badazaga, sata pinne, down when kamusi geno di, a piella jota yamushi di,
Lumu Sibai, Ascentan, Lumio, Jama, Badazaka, Satapi, Songlin Quabiazo, Tishinido, Lumu Taiwan Alone, Dandu Bawen and Mushijindi, Didara Soyane, Didagan Lumu Taiwanja, Apiala Yonji Muti Sawyarin, a Jijido, a Chapiti. Didara Soyago, Songlin Quabiadi, Pidu Ludu, a Yanlo Atitidopi, Puezita Misuaga. Pidu Ludugo, a man again goes up to the soya. Pidu got your so sesame yado soya pee, a team map pigeon kayami pity. A soya tea and apie. Mimi Oshomu out in she door, a mute me. Lunesu tying that satapie. A loa did she door. Nine and that aloe. A josie wago. Nam yatata. Ted winces our baby. So picture charging pissing relay. A yaw loa did ma. Goes up you, bow and tie do alongo, bow in the gym pity. Oshamu yandia sincere, Lorenza aloa the coot domaho, Lumuzu the cuckoo e, bow and goes up you gringo, Nakon get that tummy suaga, Lagano ah, Osho can Lorenza the tap pie, get that tire, ya baby. Didn't rat so ya, pressy moody, be the Luru drima, Lumu the mule, Lu also the sugo, goes up you gym machibaga. A soya nene, toturo ne, tasando, a chosi wago, a cagwe peji, sangya peji no re, ane lavi mi, idopi, a soya e, dawin with the yati yapito, dawin kamushiami yare, a no lakana soundi, a chosa mia pilapi, a soya apo, ako yonji mu, yopa lavi mi. Goza punange. Presidado titanra soya puen nipi. Tasaya titagan pidumiai. Luye saya chelle. Ataye, jama, lumio, bada. Senya shandane. Jinjemu satido. Lai, pidu lurugo. A man again ten and nine dog carrying. Goes up you nami pippi. Lagonui a josiwa dwe. Goes up you pioso samya pinami pitti. To the pee. Pidu ruga. Didara soya yachido go, Taya yuisha nandi nilamia machilin, Lacano go, Yadu kashin yanai, Tasaya pidu lururoi, Louis saya ashalaya, goza pumu, Demographic representation go. Tedwin sinaya, ye jibadi, Lumu tai went a kui, a say by alonga, a soya apwei, Sangresha miyama, Mimi roi, a josie wago. Goes up to the who can Zayabaga, Lagano and Nene, Tasaya, Titanra, Soyaroi, Sangreshamia Apo, Saywin Zamu, Boshi Lami Pity. Ito, Solin Quabiadi, Pidurone, Puesitado, Titanra, Soya Puegale, Tasaya Piduroi, Lo Eshamiago, Saywin Zane, Bomo Tiazwa, Piazi Pinami Pity. Nigonsho and Napi. Didanara soya di, Pidu miane, Anisa so, soya sin pitojao, Osho is a net de miago, Letri satin chindon yarin, Letri chacha, Bawin lo shan lepe yadi, Pidu ye a seaman kangwe nepe pitlo, Pidu ye a muaramia yeswe account epo yarin, Pidu a mia tie a puwang bawin mu punandi, Pidu ne anisa so nine age unile pity, Pidon zuma. Ama can have the Federal Dambo, Democracy Dambo Miago, Pianzu Damia, Latri Kanza Yashi Naye Sanya Yare, Didanra Soya Mia, Puezi Mumiare, Federal Yinjimu, Democracy Yinjimu, Mimia Chini, the Niso di Echadi, a Yeji Lavi who, Joja Yinebe, Nigon Shopiazi, Yakut Samago, Sama Shin, Mutan Yita Tabi, Nikwe Luru Dolan is as in a dread day, a massa lirin popiat hadi, Fatre canama, gong notins a bit to ajime pipare, sung by Yupatu, Geno Hanshima. Salabi, Dolan Nubina canda pipare, Tikanamaro, Luru did then so a tithin pogo, Kazanas in Jayamaba. Do
Now, so Nene, Lolo Shasha, Manly Dreamyago, Tensa, Pido Ma, Pibare. She's a ship music, Janda Gonsa, Kuchemi, Muta Democracy, Puejo, and Landy and Matt Goose Puziato, Abawin, Liu Abo, a champer, Sikon Siga, Didan Chamataya, Didan Sian Songa B. Pijan, Sikon Siwara Pian, Yaga, Janet, Trento Piangabare, Kupuziato, Kuchemi, Kumu, Go on Drazo Rugo, Midin Nia, a chain doing. Mito didn't see in the Gomu Popia Matave, a chin on Loton Lonimia at time, didn't see in some yabi pity who didn't jack him me a chin that lee who are Loton Lonimia and ye didn't some yab busy who dog comes in pit. So like Nasangaya told Sigonsi where I pianted in Sadrin, Popia Gavari, a jumper Sigonsi, didn't a deep Eugene ha, Diamo Winjow, Sigonsi and Napian Ubri Meso, a pian, Dia see in Yego, Satan at the pet that loss of Nijin Pijow, a mutiny new year, so ya, Dia Winjitana, so like that lee at Topia and Jinia Tawari. Kitchen lay up way, KIO comes out of oops a day. Bojo Gunmogale, now the chama, Quimalon nine long may, a mam Yuri Shamshan and Java Zilu, Sana Pubarello, Sola a drinker, Lagong, Facebook drink, Jita, Popia Tavare, Toto Popia Yadrin, Gojime Nikuziato, a bar, Wayne, Liu, Gumyayan, Song Piajang, Jinya Mugu, Pientanswa, Shucha Tadi, Pientit Tanyo, Topian Janet to Popia Gajin Pibare, Toto, Pirin Pibama, Sikonsi, didn't see in Yan Song Piacha Po. Gangguan Shoucha the Ribe Tadole, Gojemi, Goziya Doru Ba when Liu, didn't see him be Pijan, a jumper Sigon Siga, Lagano Warampia, Jimon, Yama Alin, News Lyrum Yama, Drinsam Yama the Saint, Dinimanadrin, Topian, Jinya Gavare. Manly Yumaha Aumi Mune, Saint Banyagua Tema, Sil Suga, Peso Sisinijan, Ganalan, Kominze and Nima, Lena Kay and Lunga Diago, Pamigerelu, Sil Su Lobby Riga, Chalina, Nasanga Yanima, Trin Topia Mare, Sanga Ziluniago, Tasi Sisijan, Sanga Nopaduga, Topi Dabi, Sanga Mountain to Turin Sugo, Pamigerelu Suare, Sisi Shabuja, Turin Sulu at Hare, Eight Hega, and Nayan Pisero Tele, Sisayan Labia Bond alone, Gira Mount Donza, Gurang Lugo, Triagerelu, Topian Tavare, Suha, Maliga, Tanigo, Niba, Malimu, Winch, and Shaku, Sisida, relocate B. Nyabaima, Jaguar Tega, as in when set out, relocate Elu. You can regard your body. Dinamana by Male, you and Sisida, relone B. Game of winning that relation, Elu, you can receive the Abare. Malimu Pijigo, Munerema, Nay, and we go meet a Lapio Yama, Usam Bawene. At that, I said, Chowney, you and Munelia Uniliha, Chalina Sally and Yeni Chowna Loga, Nay Ama, Tanane, Tonche, a Pier Kangayarelu, the name it with Siga Tiavare, Pijigo Mune, Kaji Yakwa, the other son Alan, Lanch House, Tonga, Nay Ama, Tiny's in, Sangazi and Mutan Uga, Pisro Nepika Kere, a trap. Shabba Jimba Timan Taya, Shabaune, Shalabian Nugo Timan Gabi, Sayon Timposemabe, Tisonga Elu Train Mitriga, Suare, Siosuha, Durugo, Mita Gama P. Sounded, Ne Enugo, Lenaka Eam Yasa Chayan B. Mita Lipolishia, Pijidugo Munema, Unilega Gonsa, appear Lipo da Pitelu, Didaganiga, Piovare,
ပြီးခဲ့တဲ့ဇူလိုင်လ9ရက်နေ့ကပြည်ကြီးတွေပုံမျိုးနဲ့ကာကြီးရက်ွက်ထဲမှာဦးနေလင်းဦးဆောင်ပြီးမိလိုက်ဖြစ်နေခြင်းပြည်သူတယောက်ကတပုံရိုက်ပြီးလူမှုကွန်ရက်ပေါ်တင်ခဲ့တဲ့အတွက်ဖန်စီခံခဲ့ရပြီးနောက်ဆက်တွဲတင်ကိုတော့မသိရှိရသေးပါဘူးဆေးအုပ်စုဟာမိတာကမပေးဆောင်တဲ့နေအိမ်တွေကိုလိုက်လံမိဖြတ်တောက်တာတွေလုဆောင်နေပြီးမိတာကကောက်ခံတဲ့သူလျှက်စစ်မန်နေဂျာစသည်တို့က
Pedro Sibin Tayai Committee when how Ujo Ziago, Seo Suga, Tene Quaker, Pansy Tabi and now. So I land the Yanima, Tonga, Nene Chama Lightelu, Shinny Taiwanga, Tiaware, Ujo Zia Abawin, Sibin Committee when Chauha, Natal Nasetakune, Fivoi Lianima, No Tressa Tingejara Pibi, and are they meet a veja, Fivoi, Shia, Nyatagong Chimaro, Seo Suha, Ujo Ziago, Chainta and Munega, Ne Ama, Ea don't wear Pansy Tagera. Chibare, Eri now, Boma Nayanga Kane, Dia Sesu Tara Pippi, then a quaken jaw, Ubu Chintow, Town India Yuma Sisike Bino, Akulu, a main chama kera Pidelu, Nizade Shinit Yoga, Yoware, now tell Yensanzia Mum Shido Bau, a main chabi beme, Midazune, a kuti, Dugan Mia de Bulu let Duga Subare. At the Lise Joye Ujosiaha, Manly Kaya and Lanti, a low musa on Puewan Lepsipi, Lashima, Dudu Yogane, Levin Jibon Yoga, Shinin Air to a Bowman Sipu Bini Arelo Nisa Duri Siga, Tiavare. Manly Mu, Chaita Zamune, Nasa Gulan, Shisa Lilane, Shisa Nalan Jama, Zraila Nasa Liane, Yeni Banga, Daya Hong Pu Piasin, Slipian Pujaga, Bimira Chang, Mudana Ute Zombie, Cha Utigai Tan, Yashigarelo, Didagan, the name Yetriga. MFP Piovare, Zulana Saliani, Yeni Lina Joga, Type U Jagera Pibi, Leshimaro, Pay me Nidurigo, Ketobi, Seon Pulai Pido, Pisin Niago, Yashin, Didagan Uga, MFP Piovare, Mudana Utisong, Tea Yaraga, Chau, Aku Alamo Seonji Pulai Pavilo, Didagan Riga Piovare, Type U Jamu Pisema, Type U the Mari, and Inaga did the Yandune, Sanga Gary the Mari Bob, Pimigeralu, Suare. Manly Muma, Sianaja Sanchin, Sanabia the Patriot, Chitali Shire, Se a Chugu, Seo Suga, Dimanama, Pekin Tarelu, Didakan, we siga, Diabare, maybe the Patriot, Lucy Gare, Se Chugu, Pilo Lare, Apo, Seo Suga, Akulu, Losana, Tina, Nelu, the Baylung at Uga, two amungo, Piosuvare, Lanchause, Dia Donze, Lan, Iduka Lane, Dia Donze, Lan, Yerna, Lanjama, Shire, Manakinze, Lanchause, Zego, Seo Suga, Dimanayo Labi, Say Ya Papu, Piosugelu, the Vienu, the Nilagale, Popia Tavare. See there you go, young Chakwe Mapebe, Pian Lodari Lonibi, Seo Suha, Ze and Nigala Pisa, my Tanga, a chain ego, Sanji Nidelu, Sella Popia Tavare, Jango Mumale, Nijan the Baby, Pilo Kere, Ze Chugo, Seo Suga, Misho Piazida Muri, Losange Bubare, Manali Mutiga, Motishuzango, Maniga Nasel, Liane, Molo and I Kama, the Nata Kayabi, Shri Vidagan Padarelu, the name Midri Siga, Diabare. Sangas Ilun Yoga, the Nane Changhauka, the Nyatai Dora Pibi, the Chapika Kerry, when Andy Yawi Chirago, Timantare, Lule Suvare, Pisan, Bibizan, Eriniago, Seo Suga, Yaulabi, Lampe Su Sisinidari, Shigeware, Motishuza, Ha, Manly Muma, Sangwe Tongu, Tipulan Tara Pibi, Natana said the Kone, Audubala, Sakone Yanni Dongale, Pijigo Mune, Chausset, Nalane, Dia Donze, Lilantau, Samutis Zi Tanga, Motishuza and Guego. Luli Uga sang in Nasinia Yolaga, Damu Chosanga Jatacho, Jadain, the Houndia Shisetin Kango, the Matai to Akeva Dide 90.2 MHz. Alo Yetan, Federal FM. Federal FM, Manalia, Tigani, Sisamia Alon, Tensalo, Bibavikumia. Torashin Pidumia alone, go say Naba Shulambi, Sianashin, Senate Laoga, a 2 young 12 Java Zulu. Tight on like Parakamia, a sheet of home, Ayami. Robilan Krulam, Ong Dang Rasai. Robilan Krulam, Ong Dang Rasai. Robilan Krulam, Ong Dang Rasai.